leidsin netiavarusest, netikastist järgmise huvitava asja. Et ma ise teadsin, et olemas mädaraikana siis ikka selline valge kollakas mädaraigas, hallikas võibolla. Nüüd avastasin, et on olemas ka täielikult must mäda rõigas. Me ei ole ju poelettide ühtegi musta mäda rõigast näinud. Sama siin ma proovin nüüd leida sellele rohkem siis sisuga. Esialgu leidsin ainult seda nagu valge kollasallika mus tavapärase siis mädaraika kohta. Ikka sama. Must mädaraigas toiduks ja arstirohuks. Must mädaraigas arstirohuks toiduks. Aga kumba pidi tähad, rohkem ei ole praegu leidnud. Vaatame, kas mille musta mädaraika kohta on ka midagi rohkemat. Nii. Ja must mädaraigas kui tundmatu taim. Interneti kast on tühi sellest infost, sellest sisust. Aga siiski ta on täiesti olemas. Nii. Ja interneti kast on mustast mädaraikast tühi. Et see ikka valge, kollane ja hallikas mädaraigas, mida me ikka poodidest ja turu pealt leiame. Selge siis. Aga musta sõstart vastane sealt internetis seda leiab küll. Ja. Nii, nii. Aga muidu, mis see mädaraiga siis üldse on, et vaatame siis selle info siis vähemalt toome ette siis. Et mädaraigas on siis piprajuur, on koduaedades poolenisti umbrohuna kasvava püsikköögivilja aed mädaraika juur, mida kasutatakse nii kulinaarias kui ka rahvameditsiinis. Toite väärtus siis on ju. Juur sisaldab 75% vett, 15-30% süsivesikuid. Terava põletava maitse annavad juurde
lükanus turtsiin, alüldsiinepi õli. Mineraalainete sisalduselt ületab mädaliga juur teisi juurvilju. C-vitamiini sisalduselt läheneb sidrunile. Lehtedes on C-vitamiini 2 korda rohkem kui sidrunis. Võrdlemisi rohkelt on naatriumi ja kaltsiumi. No, seda ma juba rääkis, neid kasutatakse kulinaarias ja ravimina. Muidu mädaligasse, jah, niimoodi siis. Sellise väärtusega meil. Et lihtsam nimetus siis jätta meelde aed mädaliigas.